Tuh kan. Semua deh yang gak kelihatan debuan semua. Gimana sih Bruno? Selamat pagi, Dokter Lula. Pagi. Pagi-pagi kenapa sih dok udah marah-marah Ti, aja? coba deh Ti, berasa nggak debunya banyak Ti? Coba ya. Iya kan? Kotor langsung tangan Uti. Makanya coba. Ini Iya, gimana Mas sih Lula Bruno? gimana ya? Perasaan kemarin dia udah bersih-bersih, cuman bersih-bersihnya nggak rapi kali ini. Kalau kita lewat doang dia bersih-bersih. Kalau nggak ada kita barangkali dia cuma tidur doang kali ya. Ini dia nih. Kenapa? Nih debunya berasa nggak sih? Coba, Coba sini pegang. tuh liatin tuh Bruno, Pegang, coba pegang. dong. Mana? Pegang Bukan Uti. Tuh kotor kan hitam kan? Hitam Mana? semua Emang kan? udah hitam tangan saya. Enggak, tapi Enggak, emang kotor. debuan. Gini nih, atasnya kadang-kadang lebih bersih, tapi bawahnya coba deh pegang. Tuh, Pegang bawahnya, pegang. Bisa nggak? Jangan yang ini dong. tuh, bener nggak? Iya dok, dokter emang nggak tahu ya? Kenapa? Kemocengnya di laundry. Iya, Ceng bisa Ya di kemoceng laundry. kotor kemarin. Bentar. Dialog saya apa ya? Kok saya lupa ya? Lupa. Apa Oh ini? ya, tapi Ada apa enggak ini? bosan. Intinya lagi ngomongin debu kan pasti kan? Debu? Iya emang pas banget. Kenapa sih kok sekarang kalau dilihat tuh kayak agak-agak licin gitu tuh meja. Kok licin? Ya kan berdebu banyak maksudnya. Kayaknya nggak sungguh-sungguh gitu ya. Kan Enggak. perannya OB padahal. Kenapa nggak sekalian beresin semuanya gitu? Gini. Ya kan gini kan? Jadi OB kan? Ya, tapi kan beres-beresin sekalian Oh, dong. kudu di perannya harus dihayati. Iya, Iya dihayati dong. biar beres Harus beneran. menghayati Itu peran. maksudnya. Sebetulnya tuh bersih-bersihin dari jam berapa ke jam berapa sih? Dari jam 8. Sampai? Jam 8:01. Ya. Iya, itu cuma semenit doang mana beres kalau begitu mah. Emang kenapa sih Bu? Bukan Kalau ada ya, debu. kalau debu kayak gini ntar narasumber datang sampai bersin-bersin kan malu. Sampai Ngomongnya batuk-batuk. klinik sehat. Kalau Bisa bikin dokter. batuk juga. Iya dong, malu kan? Tahu tungau? Tunggu. Tungau yang berdua. Kalau sendiri kan one ngau. Enggak Yeay. bukan begitu, Yang enggak. bertiga berarti teringat. Enggak usah diterusin. Maksudnya kalau tungau itu banyak di debu, terus orang yang ngisep, batuk-batuk. Kan malu kita. Iya juga ya. Berarti ketahuan banget nih kliniknya nggak sehat. Siapa sih Nggak OB-nya? higienis. Jadi kita Siapa OB-nya? Iya, kayaknya nggak pernah mikir ke sana Nggak pernah sih, sih, nggak sampai pasti. situ. Pokoknya sekarang sih beres-beres, sampai nanti kalau narsum datang udah cakep pokoknya. Kita Tapi buka janji, acara Bu, dulu. Ya, jangan ditaikin gaji saya jadi. Jangan dinaikin, jangan diturunin. Nah, dasarnya Salah dong, begini mana ada lagi. dinaikin. Dah, Iya, sana iya, buka dulu. dokter. Terbalik kita yang Iya. buka ya. Iya. Sini Kak. Oke, ya kita buka dulu Kak. Halo Indonesia, selamat pagi, apa kabar? Ketemu lagi di Halo Dokter ya. Dan seperti biasa kita doain semuanya sehat walafiat karena sehat itu asik. Dan hari Gimana? ini kita akan ngomongin soal Pengen nanya debu. dulu, di rumah berdebu juga nggak sih? Oh, ya mungkin aja sih. Karena udah masuk musim kemarau, dengan lebih gampangnya dan lebih kering dong. Walaupun hari ini tadi hujan Tadi kan? semalam hujan kayaknya ya? Tadi hujan, Oh, tapi tapi kemarin-kemarin kan jarang. panas banget kan? Bener gitu. banget. Nah banyak orang yang akhirnya apa ngelihat banyak debu di rumahnya. Dan Betul. banyak orang yang begitu kena debu itu jadi langsung batuk-batuk. Sementara udah masih zaman Covid dong ya, begitu Ya. batuk sedikit, tenggorokan gak enak, langsung Parno. parnonya adalah Covid. Padahal tidak semua batuk adalah infeksi kan. Betul. Ada batuk tadi memang karena memang alergi misalnya contoh. Sehingga Dan kita yang paling kesel yang alergi kan sebetulnya kan? Itu makanya kita mau ngobrol hari ini nih tentang batuk alergi. Seperti apa sih? Apa bedanya sama kita batuk yang karena infeksi itu loh gitu. Gimana tuh ya, ini ada jagoan alergi loh. Ada jagoan Ada alergi. dua dokter, yang satu Aduh. ngomongin alerginya, emang udah pokoknya kerjaan ngomongin alergi Iya, aja, konsultan AI ya gitu ya. Satu lagi kita ngomongin dokter gizi. Iya, apakah Karena memang banyak yang berhubungan sama makanan. jangan-jangan karena minuman Kak? Karena banyak orang bilang gara-gara minum es. Iya kan? Nanti kita minum bahas. es bikin batuk apa enggak? Sebetulnya es itu berdosa atau tidak? Berdosa Nah, enggak sih, dia ya. suci. Iya. Yang pertama kita punya dokter, ini panjang nih gelarnya. Saya mesti napas Baik, ya. sekali baca ya. Tapi kita padahal bukan dokter gizi padahal ya. Bukan, Dokter Prasna Pramita SPPD, konsultan alergi imunologi, imunologi, Mars dan Vinasim. Aduh, ini hobi Ah, sekolah kayaknya dokternya ya. Terus satu lagi? Yang biasa seperti biasa. Ada dokter Korea kita ya. Yes. Dokter Impor. Luciana B. Sutanto, MS Spesialis Gizi Klinik. Ya Itu nanti kalau mau ketemu dokter Korea nggak usah pakai Dokter ngomong Korea. Korea tapi ya. Azuma ya, Azuma. Di segmen 3 nanti Yes. langsung telepon aja. Tapi kalau dari sekarang udah kepengen nanya, terus pengennya lewat yang lain ya lewat Instagram aja kali ya. Iya bisa ya. Untuk yang telepon 5743476 itu di Jakarta. Kalau di luar Jakarta pakai 021 5743478 dan tadi boleh juga via Instagram tinggal diketik, kirim ke DM ke @haldoktertvri. Segmen 3 dan Yes. selanjutnya Betul. ya. Ketik tapi dari sekarang. Kita jeda sebentar, kita akan kembali sesaat lagi nih. Jangan kemana-mana. Tetap di Halo Dokter karena sehat itu asik. Oke
pemirsa, kembali lagi di acara Halo Dokter karena sehat itu asik. Masih ngomongin soal alergi, batuk alergi. Baiklah gitu ya. Iya. Batuk alergi ini banyak banget sebetulnya ya. Iya. Dan ini bisa pencetusnya macam-macam. Iya. Faktor apa namanya alergennya juga macam-macam. Tapi ada orang bilang juga katanya faktor cuaca, bener apa enggak tuh? Iya, Kalau lagi gara-gara- mendung, apakah bikin batuk? Gimana? Masa sebenarnya? mendung sih, Makanya dingin itu kan kali, penasaran. Dingin Iya, nih, kali udara dingin ya. Nanti kita bahas ya. Ini Ya. dokter udah kelihatan kok, dokter paling keceh nih ya. Widih, Dokter Dokter Mita. Rosi Silalahi. Oh bukan, Bukan. saya pikir Rosi Silalahi. Mohon maaf dok. Iya. Dengan Dokter Mita ya? Dokter Mita. Silakan Dokter Mita. Wow, keren sekali dok hari ini dok. Bu dokter Gayanya. tadi naik sepeda kemari? Iya. Hah? Iya. Kenapa maksudnya Karena rambutnya ke ikut belakang? Nggak Bayangin. Helmnya tolong ibu. Bukan helm itu, mohon Enak maaf. aja. Oh itu rambut. Gini, helmnya tolong dibuka, taruh di sini maksudnya. Oh kenal lagi saya. Iya, itu bagasi apa Jadi gimana? makasih ibu ya, terima kasih. Terima kasih. Thank you Bang Bruno. Halo dok. Halo, selamat Batuk pagi. alergi nih dok ya? Ya. Banyak nggak? Banyak dong. Banyak. Terus kalau datang batuk alergi udah ketahuan katanya, bunyinya aja nih pemirsa ketahuan dia alergi. Betul nggak sih? Bunyinya gimana? Bikin batuknya tuh beda. Jadi kalau ya jangan sama kita ya ngomong bunyinya. Oh, Coba tanya-tanya ini. Coba dok dipraktekin dok. Oh enggak usah. Betul nggak dok? Batuk alergi kalau bunyi seperti biasa sih, seperti batuk lainnya. Oke. Tetapi mungkin dia berkepanjangan. Lama gitu nggak ya. sembuh-sembuh Nggak maksudnya. sembuh-sembuh, lama juga batuknya gitu. Oh, kalau ini dok ada yang bilang katanya kalau batuk kering itu lebih mungkin alergi. Itu benar apa enggak? Enggak juga. nggak Batuk juga. alergi itu justru biasanya ada berdahan. Karena kan yang rokok Karena juga kan- pasti ada dahaknya khusus iya, tuh biasanya tuh. Dan dia betul. batuknya orang rokok Selama- itu ya. Nah, selama ada alergennya di situ, batuknya akan terus berlangsung. Nah, tadi Jadi dok nggak ada berhenti. alergennya, seperti misalnya debu gitu kan. Betul, Tapi yang tadi saya debu. penasaran Mbak Lelo ngomongin soal dingin. Ya, jadi Dingin kan nggak ada barang, udara tuh pengaruh, Suhu, misalnya suhu, suhu, suhu. panas ataupun dingin. Nah, itu bisa bertambah berat. Ulang dok. Gitu. Kalau dingin kita udah biasa ya dok ya. Panas juga dok. Panas juga bisa bertambah berat jadi reaksi alerginya. Oh ada ya orang alergi panas Ada, ya? sering. Meskipun orang kita nih yang Oh iya, orang tropis Indonesia emang juga panas ya. gitu batuk terus dong kalau gitu. Tapi yang paling sering apa dok? Yang paling sering biasanya dari tungau debu rumah ataupun dia apa ya, memelihara binatang piaraan Aduh. Misalnya? Oh, ular gitu misalnya dok. Kucing. Oh, enggak. yang berbulu. Oh, yang berbulu. Kucing, misalnya Anjing, anjing atau kelinci. Atau apalagi yang berbulu-bulu tuh biasanya Dok, ini membuat kalau misalkan alergi. saya alergi bulu binatang lah misalkan. Mm-mm. Ini saya ketemu langsung batuk atau misalkan masih ada waktu beberapa lama dulu? Ada yang langsung batuk, ada juga yang misalnya paparan pertama, kedua nggak apa-apa. Ketiga terus terpapar, terus tiap hari terpapar akhirnya muncul. Oh, lah jadi itu ada yang butuh alerginya. waktu juga Ada cukup yang lama. butuh waktu Waktu juga. kamu kemarin ketemu kucing si Bambang itu. Ah itu loh. iya. Itu gimana tuh? Aku pernah tuh, tapi awalnya lucunya pilak dulu. Jadi Iya. pas ada ketemu kucing gitu ya, bulunya bertebar kemana-mana, itu aku pilak dulu awalnya. Dulu ya, jadi pilek bersin tuh Bersin, awalnya bersin gitu kan, terus sinusku kumat. Iya. Batuknya nggak terlalu tapi. Oh, nggak ya. batuk Ya, jadi lain itu yang lagi. kita sebut apa sih rinitis alergi Iya. ya. Jadi seperti meler. Ya udah banyak terus- masuk ke saya tuh pertanyaan gini, tahu dari mana nih batuk ini nih batuk alergi Nah. atau batuk karena infeksi gitu? Iya, itu dia. Atau batuk COVID sekarang Iya. ya? Nah, kalau batuk Ada COVID materi kan ya pasti- dok ya, kita keluarin materinya Ada. juga dong. Iya, boleh. Ya, Oke. biar lebih jelas jadinya. Makasih ya Mas Adit. Cie disebut Jadi, Adit. tuh kalau batuk alergi itu yang disebabkan oleh sistem imun kita itu berespons terhadap alergen di sekitarnya. Berarti bagus dong. Iya, sebetulnya bagus. ya. Tetapi kadang-kadang responsnya terlalu berlebihan. Lebay. Lebay dia. Lebay Sehingga jadi muncullah reaksi. Nah, penyebabnya sama seperti penyebab terjadi alergi lainnya. Banyak Ya, dong artinya. banyak banget. Ke sebelah kiri Nah, dok. sorry. Ya. Oke. Nah, ini kalau kita bagi nih ya, ada yang akut, ada yang subakut, ataupun ada yang kronik. Kalau yang akut tuh paling lama tuh kurang dari 3 minggu. Oke. Ya, 3 minggu mah lama berakhir. banget ya dok. Lama sebenarnya banget, ya, Tiga dok. minggu bener. mah berasa banget itu. Yang subakut 3 sampai 8 minggu, yang kronik lebih dari 8 minggu. Nah, itu kalau kronik kan berarti kan lebih dari 2 bulan ya Aduh, kalau dok, kita kalau hitung yang ya. kronik itu lebih daripada 8 minggu, lebih dari 2 Iya, bulan. Tapi betul. batuknya nggak tiap hari atau tiap hari? Bisa tiap hari, bisa yang timbul, tapi rata-rata batuk sehari-harinya. Itu ngeganggu nggak harusnya? Mengganggu banget. Kenapa nunggu sampai 2 bulan Mengganggu ya dok? banget. Ya itu yang kronik, kita kan yang kronik kan. Nah, tapi kalau yang memang lainnya lagi bisa juga yang kronik idiopatik, yang batuk itu penyebabnya juga karena
sistematik ya, ataupun yang spesifik karena ada underlying disease misalnya gitu. Misalkan? Seperti apa dok misalnya? Kalau Atau underlying disease asma misalnya. oh asma. Ya, kalau dia punya asma, dia batuknya juga akan sering kan. Suara Gitu. batuknya sama Suara nih, Dok? batuknya mungkin bisa berbeda-beda. Kalau yang dengan infeksi juga agak berbeda kan, agak lebih dalam gitu Bahasa, rasanya iya. lebih. Sampai groknya Kita kenal beda gitu grok-grok, ya. iya, Baik. kayak gitu. Atau juga mungkin karena obat juga ada dok ya, kayak obat darah Bisa. tinggi itu misalnya. Oh iya, bisa Captopril, juga. itu kan bikin Captopril, batuk juga iya, ya. bikin batuk. Nah ini juga ya, ini yang tadi akut subakut ya, tuh yang subakut Ya. tuh pada Oh, asma GERD tuh ada tuh, misalnya. Kak. Mana tuh Iya, yang akut? Kronik ya, pada kronik. kronik tuh bisa Asik ya. terjadi Mana GERD, asiknya? ya kan? Masalahnya gini, nggak sembuh-sembuh, dikasih apapun juga nggak sembuh, nggak baik, dan emang rada aneh nih si batuknya Iya, ini gitu ya. bisa. Jadi ternyata dia ada GERD misalnya kan. Lalu bisa juga apa postnasal drip gitu ya. Jadi kayak ada riak Ini kalau itu mau yang kita sinus tuh nih kayak- ya. Sinusitis biasanya, Ah, benar. jadi Dok, kayak kalau ketelan. misalkan kayak si gara-gara GERD, gara-gara si postnasal drip, itu misalkan gini, munculnya itu beda-beda nggak dok kan? muncul Misalnya gini, oh kalau si GERD itu dia barangkali abis makan gitu, baru dia Oh, muncul iya. misalkan, yang gitu-gitu nggak dok? lebih sering begitu. Tetapi nggak mesti harus pas habis makan juga. Kadang-kadang biasanya sih memang dia setelah makan karena dia terjadi arus balik karena reflux kan. Karena Kayak mudik reflux ya, Dok, ada itu arus baliknya ya? naik lagi ke atas sehingga terus jadi batuk gitu. Dok maaf dok, itu yang di Yes. subakut ada post infectious cough, artinya kan batuk setelah Yes. infeksi. Yes. Nah ini seperti kayak orang yang long covid berarti Iya, apa gimana? bisa. Oh, oke. Bisa long covid. Udah sembuh, jadi dia batuk tapi udah nggak nular tapi masih ada sebenarnya gitu ya? batuk tapi udah nggak menular karena Dok, udah jadi kalau negatif. misalnya kayak post Gitu. infectious cough gitu ya dok ya, yang batuknya setelah udah infeksi, itu mesti diobatin nggak atau dibiarin aja, ntar juga lama-lama Tetap Hilang kita sendiri. obatin, tetap diobatin karena dia kan batuk akhirnya kan mengganggu juga. Orangnya juga capek akhirnya batuk kan. Iya, benar. Otot-otot juga capek. Akhirnya kadang-kadang biasa kita kasih juga obat kayak apa ya, diskus, kayak turbo healer gitu seperti Oke. untuk orang asma untuk memperkuat parunya sendiri. Oke. Berarti kalau yang batuk karena GERD ini, GERD-nya aja disembuhin atau memang Dua-duanya batuknya kita juga? kasih, ya kadang-kadang kita kasih pertama sih dasarnya yaitu GERD-nya. Jadi kita kasih obat-obat untuk GERD-nya dulu. Dia nggak otomatis hilang ya dok ya? Rata-rata kalau hanya GERD ya pasti hilang. Tapi kadang-kadang kan berpengaruh juga ya. Jadi kita kadang-kadang perlu kasih juga kayak Ternyata ya mau batuk apapun juga, mari kita Iya obatin ya. diobatin, enak kan batuknya. Diobatin Lanjut dok, aja. silakan dok. Gitu ya. Nah ini dia nih Nah, penyebabnya iya. nih, ada banyak loh penyebabnya Au. untuk alergi. Tuh seperti kalau kita pelihara binatang kan house dust mite nih, tungau debu rumah. Bukan debu biasa loh, ini tungau ya. Lalu polen, nah ini kalau di luar negeri biasanya kalau musim semi, nah itu biasa ada polen-polen. Dok di kita ada nggak sih dok Serbuk sari. kayak misalnya orang kan banyak yang suka melihara tanaman tuh. Iya. Nah itu Serbuk bisa nggak sih sari. ada polennya? Ada Bisa. sih, tapi kita nggak sampai terbang-terbang Tapi, ya. gitu loh. Kitanya terbang maksudnya. Bukan. Kita kan kalau yang sana kan Kalau pas di lagi sana kan spring tuh pada- bener-beneran gitu banyak Iya. banget. Kalau di Kalau di Indonesia kita kan nggak kalau kita terlalu deket-deketan gitu. aja ya dok ya. Nggak Tapi di segitunya. kita tuh ada juga pohon akasia. Itu yang juga suka. bisa tuh ya kalau terbang kena angin terus kita hirup bisa Oh, juga kita ada juga akasia muncul. ya. Lalu ada mold itu apa? Nah, mold ini asik nih jamur. dok, boleh duduk dok. Nah, si mold ini katanya tuh banyak juga di rumah yang memang bukan cuma kurang bersih karena debu, tapi Iya. karena lembab. Lembab. Nah, cerita Betul. lembab ini panjang nih pemirsa, nanti kita bahas Betul. lebih jauh ya, Yes. jangan kemana-mana pemirsa. Jangan lupa nih, abis ini masuk segmen 3, artinya boleh telepon ya ke 5743476 untuk ring Jakarta. Kalau di luar Jakarta 021 5743478 atau juga masih boleh via Instagram di DM aja ke @haldoktertvri. Keren, udah nggak ngos-ngosan pemirsa ya, tetap di Halo Dokter ya karena sehat itu Asik. asik. Pemirsa kita masih membahas mengenai batuk alergi di Yes. Halo Dokter karena sehat itu Asik. asik. Ya, seasik ya Dokter Mita yang udah pakai kacamata. loh Iya, sekarang. tiba-tiba berubah. Deng. Biar lebih kelihatan Oh, katanya. biar lebih keren Sama juga. kalau telepon berbunyi lebih enak jawabnya. Apa hubungannya? Nggak tahu. Nggak ada hubungannya. Nomor teleponnya jangan lupa ya, Iya. 574-3476 atau nggak 78 belakangnya kalau buat di luar Jakarta. Betul. Kita sampai tadi mengenai yang Mold. mold. Mold itu tuh jadi Apa jamur kan maksudnya mold itu ya? Iya. Jamur. Nah, jadi kan jamur itu ya banyak loh di kamar kita nih. Kamar kita suka ketutup, lembab. Makanya kita perlu udara harus lewat di kamar. Maksudnya jendela harus dibuka, jadi ada udara yang lewat gitu. Nah, sebetulnya itu yang lebih sering juga gini dok, misalkan di kamar atau gini kan kalau lantai 2 gitu ya, nah, Iya. 2 lantai, yang atasnya bocor. Nah, internet kita tuh suka itu bahaya. banyakan Hitam-hitam gitu. Itu Iya. kan sebetulnya Juga lembab jamur. juga jamur tuh. Juga di AC juga begitu. AC Aduh, harus AC gimana diservis teratur juga.
Bisa ada jamurnya dok? Iya, Dan bisa nggak juga kelihatan. berjamur, nggak kelihatan. Oh, karena nggak Tapi gede kan ya? terus kita hirup, jangan kita Oke. hirup, jadi batuk gitu. Aduh, Nah, itu ini nggak- barangkali nggak jelas pelan-pelan nih tuh. menjawab pertanyaan yang agak gini nih. Gimana caranya kita katanya infeksi paru karena jamur? Kan kita jamurnya dari mana gitu sebetulnya? itu. Ini salah satunya dok jadi Dari dok. situ salah Oh, satu. jadi bukan dari jamur Bukan merang, jamur enoki itu bukan ya? No, Itu itu buat enak makan, ya. enak. buat dimakan. Tapi kalau ini ya itu pertama juga kamar nggak boleh lembab kan. Iya. Jadi kalau tadi ada bocor itu harus segera diperbaiki. Orangnya jangan tidur di situ dulu karena kan udaranya juga jadi nggak bagus. Biasanya anak-anak kosan nih dok, kamar-kamarnya Anak-anak banyak yang berjamur nih saya rasa nih. Kasihan dong. Iya. Nah, Vaksin, terus ada oh lagi, alergi terhadap vaksin, ya kan? Tapi banyak Bisa nggak dok juga. ini, dok kalau Iya. vaksin? Itu penyebab alergi yang ada lah beberapa. vaksin Ada, tapi- COVID ini dok, vaksin COVID ini? juga banyak Oh yang ada menderita telepon alergi. langsung dok. Ya, Kita angkat dulu dok ya. Halo selamat pagi, halo dokter. Dengan siapa di mana? Pagi dengan siapa di mana? Halo. Halo. Bapak, Ibu, silakan suaranya. Halo dokter. Selamat Iya pagi, pagi Pak. Bapak, dengan siapa di mana Pak? Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak. Dengan siapa di mana Pak? Ini dari Yanto Boyolali Pak. Oke. Yanto Silakan Pak Boyolali. Yanto dari Boyolali Yang pertanyaannya. mengalami batuk itu hampir 1 bulan itu termasuk Gimana Bapak? Oh, termasuk penyakit yang mana dan cara mengatasi gimana cara mengobatinya. Cara Ya itu mengobatinya. aja, terima kasih. Oh, sudah. Baik, terima baik kasih Bapak banyak, Yanto, Pak. terima kasih. Batuk 1 bulan dok. Pak Sugiarto ya. Oh Pak Sugiarto ya? Ah, jadi gini Oke. Pak Sugiarto ya, 1 bulan itu masuknya belum kronik ya. Ya. Kan kalau kronik kan 2 bulan ke atas Iya. nih, ini masih subkronik. Akut. Subakut iya. ya. Terus itu gimana tuh ceritanya? Dok? Mungkin biasanya apa dok yang menyebabkan deh? Yang Ya, menyebabkan itu paling sering apa? Penyebabnya sama ya. Apakah Bapak tadi memelihara binatang nggak di rumah? Boleh nggak dikeluarin lagi slide-nya Ya. ya, yang penyebab-penyebab. Ini tuh masih, jadi kita mesti satu-satu ya dok ya Kita lihatnya. cari gitu kan. Apakah dia alergi terhadap makanan juga misalnya makanan tertentu gitu ya kayak buah-buahan juga yang bisa menimbulkan batuk kan seperti apa jeruk, mangga, kiwi gitu kan. Itu juga maaf dok, Karena kita alergi merangsang, maksudnya. merangsang. bukan karena lengket kan ada dok kadang yang lengket-lengket gitu di Iya, Apa sih tenggorokan. yang lengket, Cok? jadi lebih Apa ya, lengket. duren kali ya, pokoknya Nggak lengket. adalah beberapa yang kayaknya tuh agak lengket di Nangka, tenggorokan, nangka misalnya contoh, atau kelengkeng gitu. Maksudnya kalau kita lagi batuk pun sebaiknya tidak konsumsi tadi si jeruk itu atau mangga. Dia merangsang Karena untuk merangsang batuk. terjadi batuk lebih Oke. berat. Kalau kita nggak batuk nggak apa dok? Jangan juga atau gimana dok? Iya, oh kalau nggak apa-apa, boleh. Dok. Kalau nggak batuk, nggak masalah. Kalau gitu Selama pertanyaan tidak ada sejuta alergi. mama nih dok, Iya. makan atau minum es batu? Ya, Minuman itu dingin, kayak kan kalau banyak minuman dingin, anak-anak suka anak-anak minum, tuh misalnya nggak boleh es, gitu kan. mambo. Iya. Itu bener nggak sih dok bikin batuk? Nggak juga. Enggak ya, berarti dok ya, berarti mitos ya Mm-mm, ibu-ibu ya. mitos. Jangan dilarang gitu Oke. anaknya Kalau makan gitu es. saya Ya. tambahinnya begini pemirsa, kalau anak saya lagi batuk, Ah. boleh nggak dia makan es krim gitu misalkan? Nah, itu bisa merangsang. Oke. Sebenarnya sih kalau boleh dibilang boleh aja, nggak apa-apa. Tapi bisa merangsang karena kan manis ya. Kalau es krim itu manis, jadi merangsang jadi tenggorok jadi lebih sensitif. Kalau es yang nggak manis, misalnya air putih dingin gitu, nggak apa-apa berarti? Boleh. Oh, berarti nggak apa-apa. Jadi ceritanya adalah bukan esnya yang salah. Jadi es tidak berdosa. Tidak. Ya. Itu Jadi dia. kalau dia batuk karena infeksi, selesaikan infeksinya. Kalau Ya, batuk karena alergi, betul. cari nih Alerginya, penyebab cari Alerginya alerginya. apa? Kalau Jadi- udah 1 bulan, biasanya larinya ke arah alergi. Betul. Karena kita harus cari penyebabnya, alergennya kira-kira apa, ya kan? Kalau kita udah tahu penyebabnya, artinya apa? Kita harus hindari penyebabnya. Dok kan gini ya dok ya, kan biasanya kalau ditanya ini masih bingung, ini gini nggak tahu, ini nggak tahu. Kan sekarang ada tes-tes yang katanya Ya. di prick test Disuntik, itu loh, ah, Dok, yang di di kulit. kulit. Betul. Tapi pertanyaannya banyak yang udah nanya gini, tapi begitu dites kok semua katanya Negatif. iya. Bukan negatif, Positif. malah Positif. Oh positif semua? Oh gitu? Telur nggak boleh, ini nggak boleh. Akhirnya makan apa ya jadinya Oke. ya gitu. Jadi gini, kita ada lakukan tes alergi ya. Kalau untuk tes seperti ini ada tes skin prick test, ada lagi tes dari darah yaitu IgE, imunoglobulin E. Oke. Imunoglobulin E atopi. Jadi kalau dari pemeriksaan lab tuh ada sekarang itu 54 macam Waduh. makanan, tungau debu rumah gitu ya. Itu kelihatan tuh dari sana. 54 macam terdiri dari apa aja? Ada dari ikan, apalagi ya, Yang susu, sering-sering. sapi dan seafood lainnya itu semua. Nah, sekarang skin prick test memang kita masih kadang kita suka lakukan, tapi itu kan hanya sekitar 20 macam lah, 26 Iya, nggak macam. banyak lah. Jadi kurang banyak.
Tapi karena sekarang ada yang dari darah itu, tadi IgE itu, jadi kita lebih sering sekarang lakukan yang IgE karena lebih lebih jelas praktis. lagi ya. Iya, kalau Tidak 50 sampai sini dong menyakitkan. namanya. Ya nggak gitu-gitu Enggak, amat. iya. Di sini aja dikit-dikit. Tidak menyakitkan kan kalau diambil darah aja kan sebentar ya. Nah, jadi kita lebih sering sekarang melakukan imunoglobulin Berarti E. Pak Sugiarto atau P. tadi kita sarannya gitu ya. Sarannya buat Bapak Sugiarto tadi, akhirnya kita cari kenapa lewat tes alergi. Oke, gitu. Kita akan lagi dok ya. Baik, halo dokter pagi dengan siapa di mana? Selamat pagi, dengan siapa di mana? Halo. Halo, waduh, mantap. Silakan Pak, dengan siapa di mana Pak? Ya, kok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanusi Pamulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dengan siapa di mana Pak? Pak Silakan. Sanusi nih suaranya ya. Wah, Iya, hafal betul. banget loh bener. Iya, suara. Balula ini Halo, Pak hal yang Sanusi. penting Pak Dokter Dika. Dika. apa Iya. dokter Pagi Pak, silakan Dokter Pak. Andi Pertanyaan, ya. Pak. Iya, jadi Ibu Dokter ini sangat penting ini untuk dalam waktu dekat ini yaitu Idul Kurban. Kaitan dengan hewan-hewan kurban yang akan disembelih, Oh iya. mencacah-cacah daging, kemudian juga si pekerjanya sendiri untuk menyembelih hewan kurban sapi, kerbau, atau juga misalnya domba. Dan Ya, pertanyaan. Ya kan? Pertanyaannya, Pak. Pertanyaan saya, bagaimana mencegah atau menyikapi pada saatnya penyembelihan hewan kurban ini? Karena tadi kucing saja batuk-batuk bisa jadi sakit karena ada Bulunya. virus tertentu. Bagaimana dengan sapi, kerbau, domba, kambing bagi penyembelih Ya, baik. dan pekerja-pekerja pencacah daging? Oke Pak, mantap. Baik Pak. Baik, Pak terima Sanusi. kasih. Terima kasih. Assalamualaikum Pertanyaannya. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanusi. Dok, tadi kan kucing Kan bisa domba bikin berbulu. bulu. Serigala aja berbulu domba ya kan? Kambing juga berbulu. Iya, bisa nggak bikin alergi dok? Bisa, kalau bisa ya. Oh, bisa ya? Tapi apakah memang dia memelihara binatang tersebut? Kan gitu enggak, ya cuma pertanyaannya. satu hari itu doang dia Kalau hanya satu menyembelih. hari itu Heeh. ya berarti mungkin pencegahannya adalah salah satunya kita kasih dia kalau dia alergi terhadap bulu-bulu tersebut, kita kasih antihistamin, anti Oke, alergi. dok kalau misalkan saya nggak mau Iya. pakai misalkan ya dok nggak ada antihistamin ya ada obatnya, saya pakai masker aja cukup. Pakai nggak? masker membantu. Tapi kemarin pas aku Tetapi megang- kan kurang juga, kan Kamu tetap kalau panas megang juga. kucing, Pakai pakai kucing, aku masker. pakai masker loh dok. Ya, karena Tembus juga itu. kucing, bulunya kan Iya kesini-sini. juga sih, nempel di baju. Oh, jadi waktu kamu sampai mobil kamu pas buka. Iya, mungkin. Itu di situ ya. Nggak usah. Jadi si masker itu membantu nih Pak Sanusi. Ya. Atau kalau mau lebih canggih lagi dikasih kasih obat yang buat jagain gitu Iya, ya supaya nggak antihistamin, keluar. anti alergi. Ah. Ya, Dok, tapi tablet. gini, ini juga pertanyaan juga banyak pada orang yang punya alergi makanan. Iya. Banyak orang, aduh pengen makan Pengen seafood, udang gitu lagi ya. pengen makan kepiting, padahal tiap makan kepiting mukanya bengep, Iya, bengkak-bengkak. gimana tuh? Boleh nggak sih tiap makan Sebenarnya, obat dulu, ya. obat dulu? Ya itu sebenarnya kalau dibilang boleh ya nggak boleh ya boleh gimana Oh, tuh ya gimana? karena Oh, orangnya abu-abu. pengen ya kan. Jadi nih, nggak Abu-abu. boleh karena nggak sesuai Betul. aturan sebetulnya. Iya, Tapi iya. kalau nggak boleh kan Sopenya. dia mau gimana ya Iya, hidupnya dia. sesekali nggak apa-apa kali Iya. kalau hajatan. Iya Jadi nggak sih? berhubung dia lo dokter itu baik hati dan tidak sombong. Jadi boleh. Boleh deh. Gitu ya dok ya sekali-sekali tapi jangan Sesekali. sering-sering Betul. gitu ya. Ini sebetulnya. sebenarnya sih yang paling penting kalau kita udah tahu kita pencetusnya apa, ya kita hindari dong, ya kan supaya Udah dia paling nggak kambuh, baik. udah paling benar. Tapi kalau memang kalau untuk makanan biasanya kita dites tuh kayak tadi misalnya Iya, ada udang, pretest. ada ikan kita alergi. Memang saat ini bisa saja terjadi reaksi itu. Tapi lama-lama bisa saja juga kita tidak Nah, terjadi itu lagi dong. kalau makanan. Itu dia. Makanan tuh bisa tidak menetap. Desensitisasi itu Itu tuh yang udah susah banget bahasa. ngomongnya. Udah, Desensitisasi. Nah, Nah. dok kalau yang itu tuh dok memang semua makanan bisakah gitu ya dok ya? Ya. Atau misalkan tergantung orangnya. Misalnya gini, Dika nyoba dia nggak bisa, saya nyoba bisa misalkan. Iya, Atau barangkali tergantung tertukar atau orangnya gimana? memang. Tuh, tergantung Jadi kan orangnya, itu kan Bang. ada dua kemungkinan ya. Misalnya kita alergi udang nih. Satu, misalnya contoh kita kasih udang aja terus ke kita makanin udang Iya, terus sampai menerus. kebal Sampai akhirnya. akhirnya kebal. Ah. Akhirnya tubuh kita membentuk antibodinya. Iya. Akhirnya kita bisa makan udang. Oke. Nah, oke. Tetapi yang kedua, kalau kita dimakanin terus, ternyata tubuh kita nggak bisa membentuk antibodi. Kita jadi tambah tetap parah. alergi. Alergi mulu. Iya. Nah itu Nah, tergantung yang mana. bedain kita berdua itu mesti dicoba. Iya, dicoba. Nggak ada, misalnya nggak ada Nah, tesnya. tapi kan kalau desensitisasi itu kan dari dulu ya kita suntikin pasiennya itu, kita suntikin antibodi supaya terbentuk antibodinya. Tapi sekarang udah kita jarang lakukan seperti itu. Yang ada tuh sekarang kita ditetes lewat mulut gitu ya namanya tuh ya. Nah, cuman kan susah juga. Ada 5 makanan kan mesti 5-5-nya kita
bikin begitu loh. Oke, seperti itu. Dok, tapi kembali ke soal Sulit. topik nih hari ini. Kalau debu bisa nggak dibegituin? Jadi Enggak. udah Enggak. tiap Kalau hari debu nyerut debu. dihindari. Oh, nggak bisa ya? Oh nggak ada Debu Nggak debu. bisa. Iya, nggak ada Terima jalan nasib, lain. kita nggak Iya. kuat sama Harus debu. Harus rapi. Divakum, harus vakum. Rumah harus Iya, bersih, higienis. betul. Itu lebih bagus sebetulnya karena bukan cuma debu Betul, aja nggak cuma sih. rumah, kamar tidur terutama kasur kita. Kalau Itu. tungau debu rumah itu Hordeng, horden, AC, bantal, ah. guling, ya guling. semua, Karpet, selimut, jangan nggak usah ketemu bulu-bulu. karpet deh kayaknya ya, Iya, Dok, ya. jangan ada karpet. Gitu. Jadi sekarang banyak banget sih dok sebetulnya Betul, ya. banyak sekali. Kamu tuh berarti di rumah bersih banget dong kak? Ya harus mau nggak mau, karena Iya. kasur aja nih Berarti bisa nggak nih. punya karpet dong di rumah? Punya sih, tapi Terus alhamdulillah. gimana? Nggak pernah tidur di karpet, cuma dilihatin dari Iya, jauh dari aja. jauh aja, Iya. dilewatin gitu kan, dilangkahin, Iya. nggak gitu juga sih. Cuman ya kan aku kan memang kebetulan punya asma dok. Iya. Tapi sekarang tuh kumatnya kalau udah flu berat. Tapi kalau sekarang kena debu udah enggak nggak apa-apa. Oh udah Udah kebal, udah kebal. iya. Tapi biasanya nggak semua orang bisa kayak Iya. Dika, beda-beda Bisa, ceritanya. beda-beda, Dan mostly beda-beda. sebetulnya yang debu itu mah udahlah terima nasib deh. Betul. Kalau Iya. asma sih perlu harus juga vaksinasi influenza. Oh, Nah, itu perlu penting banget. Nanti kita bahas Nanti bahas episode ya di episode berikutnya ya berikutnya. pemirsa ya. Kita udah hampir di ujung pengacara nih sebetulnya ya buat nanyain. Kalau ada yang mau bertanya lagi boleh loh pemirsa. Kita kasih lihat lagi dong tadi penyebab-penyebab, boleh dong, masih ada waktu. Yo nggak boleh lo sama dia lo nggak bisa katanya komersial iklan, break, iklan. ya. Oke nggak apa-apa deh kalau begitu ya pemirsa ya, kita ngalah di sini ya. Nanti IG-nya kita bacain satu persatu ya, sama satu lagi kita punya dokter Korea yang akan datang ya. Ajuma, dan juga boleh nelpon juga masih boleh dong. Boleh. Sama masih bisa ya. Di 5743476 atau juga di luar Jakarta pakai 021 5743478, dan juga masih boleh kalau mau mas nelpon gitu kan. Mau ngetik aja DM deh, tinggal nge-DM ke Instagram kita di @haldoktertvri. Iya, tetapi halo dokter karena sehat itu Asik. asik. Oke pemirsa, kembali lagi di acara Halo Dokter karena sehat itu Asik. asik. Masih ngomongin soal batuk ya. Ini alergi atau bukan sebenarnya sih kalau batuk tuh? Si batuk alergi ini ternyata ya banyak ceritanya dan banyak penyebabnya. Yang paling penting sekarang adalah kita kalau udah batuk nggak sembuh-sembuh, lebih daripada sebulan, yuk cari deh kira-kira apa yang bikin gitu ya dok ya. Nah, dokter Mita ini akan ditemani sama dokter Lucy yang udah kelihatan nih. Siapa Iya. yang nganterin dokter Lucy? Oh, Azuma. Oh, sangkain Bumul tadi, katanya Bumul mau ikutan masuk. silakan dokter Lucy. Silakan dokter Lucy, apa Halo, apa kabar? kabar? Ajuma aku ya. Azuma, iya. Annyeonghaseyo dokter. Ya. Jadi geli. Geli. Sehat dok? Iya, terima kasih. Apa kabar juga? Jadi Dokter kita ada alergi nggak dok? Oh, banyak. Kok banyak dok? Oh, Banyak. Makanan ada? Obat terutama. Oh, obat. kalau makanan murah gitu alergi nggak dok? Oh, enggak. Iya, sombong. Kita telepon dulu ya. Halo dokter, pagi dengan siapa di mana? Halo, selamat Halo. pagi. Dengan siapa di mana? Halo, Bapak, Ibu? Dengan siapa di mana? Bapak, Ibu? silakan Kakak? pertanyaannya. Besti, Halo, kakak. Besti. Gitu. Jeng, Siapa lagi? sis, Om. Dan, udah suaranya ada nih. Silakan. Halo. Ya Pak, halo? Halo. Nah, iya. Ibu. Aduh, jangan malu-malu, Mbak. Iya, iya. Pertanyaannya apa, Halo. Mbak? Dari siapa di mana? Dengan siapa di mana? Mbak, jangan ngumpet, Mbak. Ayo, Mbak. Yuk, mari, Mbak. Ya, 5, 4. Kayak lagi Halo. door prize ya. Ya, silakan. Ya, silakan Ibu. Halo, Ya, Ibu, Iya, silakan sudah Ibu, terdengar, Ibu. silakan. Dengan siapa di mana? saya Ibu Tuti. Ibu Iya. Tuti. Silakan Ibu pertanyaannya, Bu. Enggak, saya ini alergi apa gitu loh. Kalau misalkan alergi, terus ininya apa obatnya tuh apa? Sudah diobatin berapa kali ini? Tapi nggak sembuh-sembuh gitu, Bu Tuti ya? Iya, Bu Tuti batuk ya, Bu, ya? Terus-terusan? iya, Iya. udah 2 minggu lebih, Oke. udah Oh, hampir 2 3 minggu. minggu. Iya. Ibu udah sempat berobat kan? Sudah. Kira-kiranya kemana, Bu? Di rumah barangkali ada binatang peliharaan, ada kucing gitu? Enggak, ini sebelah itu baru bangun. Oh, itu. Jadi debrok-debrok itu. Batuknya pas bangun subuh. Ngebang- Oh, Bu, baru bangun rumah apa Oh, bangun apa nih Iya, maksudnya? iya. Tetangga. Bangun rumah Jadi biasa oh, gitu. bangun rumah ya. Oke, baik. Kita bahas ya, Bu ya. Itu bagus tuh gimmicknya barusan. Oh, iya. Iya, iya, iya. Oke, Bu, sebentar lagi ya, Bu ya. Iya, Dengarkan Bu. jawabannya. Oke, gimana, Nah, Dok? jadi kan tadi Ibu Tuti tuh batuk-batuk karena Iya, ada benar. lagi baru
bangun rumah itu juga pengaruh. Jadi bangun rumah itu kan ada debunya, bukan debu, semennya diterbangkan oleh angin, terus dihirup oleh orang yang alergi. Nggak ada tungaunya dok? Nggak ada, bukan tungau. Jadi memang karena dari pembangunan, partikel-partikel bangunannya, itu juga bisa menimbulkan alergi. Jadi ini cerita di tetangga ngebangun itu Iya, ya biar itu PPP juga tahu aja nih, masalah. bukan cuman kita bisa batuk, yang jerawatan, yang Iya, bisa macam-macam juga ya? bisa. Jadi kalau punya ABG jerawatan segala macam ternyata bukan cuman karena hormonnya, tapi Oke. karena bangun rumah di sebelah. Tetangganya lagi bangun Tetangganya rumah. lagi bangun. Berarti disarankan ibu pindah rumah aja bu. Jangan. Nggak Boni, segampang itu ya. sih. Oh, mohon maaf. Pengobatan ada nih di Oh sini. pengobatannya nih. ada, boleh ya? Sebelum kita ke dokter Sebelum Lucy sekali ya dok ya? bentar ya. Biar kita itu apa? Belum keluar dok. Ya, sabar coba Mas ya, Adit. Dok. Gitu. Mas Adit. Jadi Mas kalau Adit. kayak tadi ibu tuh sebaiknya juga kita berikan antihistamin, Oh, bisa tapi, ya Dok, kan? Tetap harus kita berikan, ya kan? Nah, jadi kita lihat. Penting amat dong, ini kayaknya buat Dika doang. Ya, Waduh. Ini yang kita harus hindari, ya kan? Nah, ini pencegahannya bagaimana, ya kan? Ya kita harus bersih-bersih dong pastinya, ya kan? Tadi udah kita sebutkan, terus rokok juga kita avoid, yang wangi-wangi juga kadang-kadang itu juga pengaruh. Pewangi ruangan parfum. itu juga Wangi bikin ruangan kita itu pewangi batuk, ruangan parfum. Tapi iya deh, anak-anakku Iya, kalau aku habis sama. semprot itu pewangi ruangan itu pada absen. Iya, batuk-batuknya. betul. Kayak gitu. Ya kita bikin. Dok, maaf dok. ya. Dikit ada rinse nasal passage, itu maksudnya cuci hidung ya? Iya, cuci hidung. Berarti sudah terbukti ya? Terbukti, itu bisa membantu untuk Membersihkan. membersihkan. Ya kan seenggaknya ini kita dia- harus juga cuci ini kan apa Baju Pak? pastilah, Juga, Dok, ya. apa bed apa kamar. Oh hordeng dan lain-lain Hordeng dan tadi lainnya ya. juga Oke, harus, oke. ya. Dok ada anjuran nggak dok? Misalnya nyuci horden minimal berapa bulan sekali gitu? Ya bisa sebulan atau 3 bulan deh. 3 bulan. Sebulan nggak Jangan mungkin. sampai ya pemirsa Nggak ya, mungkin. pas mau lebaran aja dicucinya. Iya, kan Udah begitu. ketahuan gitu ya. Makanya saya tutup buka tuh karena aduh kayaknya tiap lebaran doang. Nah, inilah obat-obatnya, ya kan yang kita bisa berikan apa antihistamin tadi, anti alergi Tadi misalnya. ibu udah dikasih obat dok, tapi masih belum berhasil gini Kurang, dok. Maksudnya gini dok, kurang kalau dikasih mungkin. obat, tapi yang nggak bangun belum selesai. Ya, Terus jadi dia gimana, minum dulu terus obatnya. Oh, baik. Antihistaminnya dilanjutkan dulu. Sampai berbulan-bulan dong berarti kalau gitu. iya, Sampai rumah Ngebangun sebelah kan jadi. lama. betul, Iya. betul. Berarti pindah rumah juga. Itu Akhirnya kan, benar. jangan dong. Rekongesan ya untuk misalnya terlalu tersumbat ya, atau kadang kita juga perlu yang steroid ada untuk peradangannya. Bisa juga ini tadi kan cuci hidung, ini juga sangat penting. Jadi kalau udah selesai cuci hidung baru kita berikan yang steroidnya. Lalu juga bisa juga diuap ya. Nebu, iya. Ya, nebulizer ataupun juga dengan ada juga kadang-kadang kita berikan juga steroid yang tablet. Itu juga perlu diberikan Oke. untuk anti Berarti ini peradangan. obat, silakan dok. Ya. Obat-obatannya ini cukup banyak ya Bu. Kalau misalkan tadi obat-obatannya belum membantu, mesti balik ke dokter yang sebelumnya supaya Iya. ditambahin aja obatnya ya. Baik. Dok penasaran, ini Ya. kan ngomongin tentang alergi, batuk alergi. Ya. Tapi tadi di gambar dokter itu kebanyakan hidung yang disemprot-semprot gitu kan. Emang bisa begitu dok? Berhubungan ya kan, Jadi dari karena hidung? dari kita hirup gitu kan, lalu udah debunya gitu kan juga di Masuknya hidung. lewat situ. masuknya lewat situ, jadi itu kita jadi batuk reaksinya. Terus tadi kan ada treatment uap. Ya. Nah, ada orang yang enggak, ada yang pakai nebu, yang pakai mesin gitu. Nebulizer. Tapi ada juga yang modal pakai panci itu. Oh ya, diangetin, boleh. Terus pakai anduk kekepan gitu. Boleh, Itu bisa nggak? boleh, bisa membantu, bisa. Itu buat untuk yang menguap. jadi meler kan dok, Meler. jadi keluar jadi nggak Jadi tersumbat lah keluar. ceritanya. Oke. Tapi Boleh, nggak langsung boleh. kemudian kebal ya, Boleh. nggak juga. Enggak. Iya. Tapi buat ngurangin lah ya. Iya, mengurangi bisa. Dokter Lucy sendiri kan obat-obatan. Kalau makan ada yang alergi nggak? Nah, dok? itu dok. Alkohol. Jadi saya tuh dokter nggak bisa Lucy tuh nggak mabuk. kuat, nggak bisa. Nggak bisa Oh, mabuk. oke bagus lah dok. Ya Alhamdulillah. gimana ya, minum sedikit aja langsung merah gitu dok. Iya. Bentol-bentol. Saya nggak kebayang kalau terus mabuk kayak gimana soalnya. Tapi dok gini, kalau misalnya makan nih dok, kan makan biasanya orang banyak yang alergi itu bentuknya adalah diare, seringnya gitu. Bisa batuk iya. juga dok? Bisa. Nah, mesti jurusannya ke dokter Ita lagi. Oh, bisa Kalau ya? makanan dikonsumsi itu diserap tubuh, terus dia nanti pokoknya mondar-mandir gimana, jadi merangsang keluarnya histamin. Nah, tadi Iya. ceritanya Dikasih itu. antihistamin. Sama Iya. Tapi paling sering kan Itu itu cuma yang paling prosesnya. sering banget kepikiran adalah seafood gitu ya. Nah itu tapi memang sebetulnya juara pertama itu si seafood atau ada yang lain lagi yang sering? Ada. Apa tuh dok? Materi dok keluar kalau begitu. Ini ada pasti materi. materinya segala macam makanan yang bikin alergi nih. Dan bikin lapar batuk-batuk juga ya. biasanya dokter Lucy ini kalau bikin presentasi. Gitu ya? Iya bikin Boleh lapar. dong. Boleh Mas Adit? Kalau nggak salah itu pisang pun sering ya menimbulkan alergi. Buah juga Iya, ada. pisang Pisang tuh ya, Dok? sering, Tapi sering banget. terutama protein biasanya. Ya, protein ya buat pada Silakan dok ini udah Iya, ada slide Aduh. berikutnya.
Ini saya Ini boleh saya coal-coalin dok? Oh, ya, deh. Boleh, dok, aja, karena kejauhan ya dok ya. Ini warnanya enak ya kayak kue ya. Nah, gini dok. Nah, ya jadi ini udang beneran, Udang-udangan bohongan dong, udang plastik. Dong. Kok hilang dia? hilang? Udang-udangan maksudnya semua Seafood. teman-temannya deh Udang ya. dan kawan-kawan. Kalau di aslinya sih krustasea, tapi Oh, kalau krustasea. gitu kan nanti kayaknya ribet ya. Yang ada Iya, jadi cangkangnya gini, dok. ya? Udang-udangan gambarnya kepiting. Ini konsisten banget. Iya benar. Gitu dah. Terus telur, Telur putihnya dok? Ya. putihnya terutama. Loh, Iya. berarti kalau orang alergi telur makan kuningnya dong boleh? Boleh aja Tapi sih kalau telurnya juga sebetulnya. tinggi, gimana coba? Enggak lah, kalau makannya cuma satu, Nggak apa-apa. jangan 10. Satu tiap hari dok, nggak apa-apa? Nggak apa-apa, satu tiap hari. Kalau terus itu kesel aja boleh. Enak tau pada telur sih, nggak banyak tantangannya. Karena Lanjut, kebutuhan dok. kita protein itu kan nggak dikit banget ya. Kalau nggak makan apa-apa, Iya. mungkin buat 10 telur. Tapi kalau kita kan makannya macam-macam, Iya. jadi ya telur, ya tempe, ya tahu dan Ya, lain-lain. proteinnya Tapi dari kan sering banget tuh sumber-sumber. ibu-ibu gini nih, aduh jangan makan telur kebanyakan, ntar bisulan. Langsung Nah, gitu. itu. Nah, mungkin itu terkait dengan alergi tadi. Jadi nggak semua orang dong kalau gitu makan telur jadi bisulan. Enggak, karena alergi itu khusus ya dok Iya. ya. Yang telurnya itu nggak beli, nggak halal, itu yang bisulan. Ya. Jadi ini kalau yang misalkan bisulan itu dia larinya kemana coba dokter Mita? Dia larinya kemana Kulit. tuh dok? Kan nggak batuk nih dok ya? Dia kemana tuh larinya? Dia kan protein kan, Iya. jadi bisa aja terus jadi bisulan itu memang begitu tuh kalau terlalu banyak protein dalam tubuh kita bisa terjadi bisul. Tapi kan belum tentu gara-gara si telur loh sebenarnya. Kecuali dia makan telurnya memang Jangan banyak dia ya. telur, garuk-garuk. Iya, Iya, terinfeksi. sebenarnya jorok juga, kan, jarang mandi terinfeksi, kali misalnya iya. gitu. Bisa Banyak aja. ceritanya ya Betul. sebetulnya. Oke. Iya, Dari ini jadi, semua yang nomor satu yang mana dok tadi? Yang paling banyak. Udang-udangan. Susu. kalau udang-udangan itu, cuma ya yang lain juga menyebabkan ini yang terutama. Iya. Dok, gluten. Nah, ini kan banyak nih orang kalau misalnya zaman now nih makan apa ya, Iya. makanan Gluten katanya free, gluten free. Iya, Itu nggak ada apa-apa gluten free lagi. Nah, apakah semua orang mesti makan yang gluten free, Dok? Enggak, hanya yang alergi saja. Oh. Jadi yang Yang alergi gluten itu, gluten itu tepung ya, tepung terigu. Gluten itu zat aktif di dalam tepungnya itu. Tapi tepung terigu loh, kalau tepung Tepung beras nggak terigu masalah biasa. gitu Iya. ya. Yang terigu-terigu yang dari gandum berarti kan ya Iya. dok ya. Saya sebagai laki-laki nggak ngerti itu bedanya apa tepung beras sama Nah, tepung terigu. pokoknya enak aja dimakan. Iya, saya tinggal makan Pokoknya doang. nggak alergi makan aja. Oh iya, iya. Nah, kemudian Iya. si gluten itu bikin apa dok? Si gluten itu menyebabkan usus menjadi Bocor, apa jadi ya, kebocoran. menipis, mengecil. Ya, Oke. jadi Kebocoran kebocoran. Feelingnya gitu itu ya. jadi memendek bilangnya. gitu. Nah, itu buat yang memang alergi. Alergi, Kalau yang nggak enggak alergi nggak mah silakan usah. aja. Kalau gitu kenapa makanan yang free gluten ini sangat membooming sekali? Membooming tuh Karena apa? banyak kan. Ya, kali. mungkin Iya. sistem marketingnya atau orang, oh kalau diare, oh hindari gluten gitu. Setiap diare, kalau zaman dulu kan setiap diare hindari susu. Ah, Tapi saya Setiap- kebetulan juga termasuk yang nggak terlalu kuat dok. Jadi saya Gluten. jadi saya tuh celiak, tapi celiaknya baru prone. Jadi maksudnya belum sampai benar-benar nggak kuat, tapi Ya. nggak bisa banyak-banyak. itu penyakit usus ya maksudnya celiac ya? Jadi larinya pasti langsung kembung dan lain-lain lah, Iya, pokoknya ke arah pencernaan. Tapi nggak batuk Iya. sih sebetulnya. Iya. Belum kali belum. Iya. Iya. Atau dokter minta belum. Tungguin Nanti aja. kalau misalkan ntar batuk juga. Oh, ya, Soalnya ada baiklah. juga kan penyakit-penyakit apa autoimun yang kita tidak sarankan untuk gluten. Oh jadi banyak ya. Makanya Autoimun mungkin nggak jadi boleh banyak. gluten. Iya. Yang memang nggak kuat nggak boleh gluten, makanya dia booming. Iya. Tapi susah kan dok sebetulnya ngilangin yang ada glutennya ini? Ya, Susah sulit. memang, jadi makanannya Makanan terbatas. terbatas. Iya kan semua kue-kuean pasti ada tepung. Tapi sekarang sudah banyak sih produksi Yang gluten free ya. gluten free. Banyak. Baik ya dok ya. Lanjut ya dok ya. Iya, jadi Ini kacang-kacangan juga banyak ya dok? Iya, Walaupun di itu Indonesia juga. kayaknya nggak terlalu banyak ya dok kalau kacang. Kacang tanah. Banyaknya dikacangin biasanya. Kan, kacang tanah itu loh dok. ada juga yang alergi, Banyak. tapi mungkin kan nggak cerita. Kasihan amat ya nggak bisa makan gado-gado loh dok. Aduh, ketoprak enak banget. Nah ini dok. Nah, ini. Sebenarnya kita kadang-kadang tersaru antara iritasi dan alergi batuk itu. Iya. Oh iya. Tadi udah benar ya. dijelaskan ya ke GERD segala, kan saya nguping tadi. Nah, yang GERD, kenapa GERD? Nah, GERD itu kan asamnya naik, bikin luka, bikin iritasi. Nah, makanan-makanan juga begitu. Makanan yang sangat dingin, buat Dia misalnya iritasi gitu ya ya, dok ya. Dan iritasinya nggak cuma di
di Tenggorokan. tenggorokan, tapi juga di lambung. Oh, Es Kalau itu sangat dingin. tergantung sangatnya tuh tergantung masing-masing. Oh, minus berapa derajat gitu mungkin. Mungkin dong. Maksudnya segini misalkan saya nih, kalau kayak suami saya dia cuma bisa minum air yang dingin, nggak masalah buat dia, nggak pernah Iya. bikin batuk juga. Tapi kalau saya sedikit aja saya langsung, aduh nggak enak nih langsung. Oh, Ya, iritasi. Heeh. Gorengan. Aduh, Gorengan. kemarin mohon maaf nih, kemarin jantung nggak boleh gorengan. Ini nggak boleh gorengan. Kapan makan gorengannya? Bukan nggak boleh. Oh, nggak boleh. Gorengan menyebabkan iritasi. Jadi mungkin minum dulu air hangat terus makan gorengan, jangan banyak-banyak. Oke, sepotong dua potong oke Tetap lah. boleh loh sama dokter Lucy. nawar saya Atau mah. dilihat-lihat aja. Iya, iya. Dok, minumnya minuman berkafein. Kan Iya. mana juga gorengan, temannya ice coffee. Iya memang, ya begitulah. Jadi kafein itu menyebabkan iritasi, terutama di lambung ya. Ini kaitannya dengan GERD, lebih ke sana. Batuk Kalau di juga tenggorokan- ujungnya. Iya, kalau yang GERD. Terus tapi di Indonesia nggak banyak Jarang banget minuman ya. Dok, kalau gitu jahe sama min, jahe nah Iya, dulu nih memang, pemirsa jahe nih ya. juga. Kan si min itu kan memang agak pedes-pedes juga sebetulnya. Kita nggak megang-megang min memang, tapi kita pegangan kita ada Jahe, jahe. sama empon-empon. Nah, sama empon-empon. Iya, bener. Si jahe itu katanya juga hati-hati buat orang yang memang nggak kuat atau sering teriritasi. Nanti kita bahas lebih jauh ya. Iya, stabil dokter karena sehat itu asik. Batuk alergi di Halo Dokter karena sehat itu Asik. asik. Kita ke Instagram dulu, tapi sebelumnya saya mau tanya tadi ya, sebelum ke Instagram. Ada min yang barangkali kalau buat orang Indonesia nggak pengaruh, kita nggak makan min banyak-banyak gitu ya. Iya. Kalau apa kabar dengan jahe, Dok? Iya, ternyata jahe juga menyebabkan Bisa mengiritasi. Berarti bisa Tapi nggak ditulis sama dokter ya, takut dimusuhin orang-orang ya, Dok ya. Itu kasihan nanti semuanya. Loh, Dok, biasanya orang Sebenarnya kalau nggak masing-masing. enak tenggorokan dikasih Minum malah jahe. Gimana Iya, tuh, Dok? mungkin nggak enak tenggorokan, mungkin dingin ya. Jadi Jadi diangetin gitu. iritasi dengan jahe anget. Tapi banyak juga yang salah paham. Jadi setiap minum jahe ternyata GERD-nya nggak sembuh-sembuh. Oh, si GERD ini ternyata musuhan sama Iya, jahe. sama jahe. Jadi membuat iritasi. Iya. Ada nggak Dok, yang membuat iri hati atau iri dengki? Oh, gitu? ada dong. Itu harta kekayaan. Minumnya mahal mungkin ya. Oke ya. Boleh ya, Instagramnya dimasukin ya. Yuk kita Supaya lihat kita Instagram. tidak berhutang nanti sama Yang ini. pertama ada makanan yang sering menyebabkan bukan. Bukan, Instagram IG saya. IG dit. Tidur Tidur telentang. telentang rata. Taruh, Sebentar. taruh. Makan yang sering menyebabkan iritasi kenapa tidur, Dok? Maksudnya habis makan tidur maksudnya. Iya, itu sebetulnya bukan makan, tapi makan sebelum tidur. Nah, Oh. makan, ada makannya pokoknya. Berarti kalau tengkurap nggak apa-apa dong? Nggak boleh juga. Baiklah kita baca aja deh. Iya. Dari Eni Novika. Ke IG lagi. Dari Eni Novika. Beda batuk alergi dengan batuk karena GERD apa? kalau GERD ya, itu- Dok? Mana? Emang gitu. Gimana tuh, Dok? Itu tadi kalau GERD batuk itu dengan dia habis makan, terus lalu terjadi reflux, terus jadi batuk. Berarti harus habis makan. Harus biasanya dengan berhubungan dengan makanan. Nah, kalau alergi makan, Dok. Tadi misalnya tadi Kalau alergi udang. makanan itu kan biasanya dia makan sesuatu dulu nih juga, terus lama-lama terus dia baru muncul batuknya. Oh, jedanya agak panjang. Sama gini kali ya, Dok, yang model tadi tuh nggak boleh tidur rata gitu-gitu ya. Itu lebih Ya, karena Itu GERD untuk ya. yang GERD-nya. Jadi Tapi kalau bunyi GERD batuknya nggak beda. sama aja ya. Ada nggak batuk begitu? Nggak ada kan? Nggak Batuk sama gitu aja. Jadi aja kayaknya. uhunya tetap Tetap sama sama. aja. Cuman pencetusnya, Kecuali- waktu keluarnya. Iya. Jadi makanya kalau dokternya nanya panjang lebar, jadi gimana gitu. Nah, itu pengen tahu nih larinya ke arah mana. Bukan kepo ya berarti. Tapi sebetulnya batuk karena GERD ini kan batuk alergi juga dong jatuhnya. Betul nggak, Dok? Iritasi, Apa iritasi? lebih Karena iritasi. Bukan batuk Betul. alergi, batuk Bukan. iritasi sama iri hati tadi ya. Aduh. Oke, ya lanjut. Jadi Lanjut kalau ke- dikasih antihistamin nggak nyambung ya, Nggak Dok nyambung, ya. jadi harus obati GERD-nya tadi. Jadi gini nih penyakit tambahan-tambahannya nih. dasarnya. Buat Mbak Eni, kalau misalkan dia batuk alergi dikasih antihistamin lega, cakep dia rasanya enak. Tapi kalau yang GERD
Tidak bisa, karena dia bukan antihistamin maunya, anti GERD nih, Iya. yang PPI gitu ya Iya. dok ya, yang ozol-ozol lah pokoknya gitu Mungkin ya. juga nambahin dikit dok. Artinya kalau misalnya batuk karena GERD, dia juga ada keluhan di sekitar ulu hatinya nggak biasanya? Belum tentu Belum ya, tentu Dok. juga. Belum ya? tentu, tapi bisa timbulnya si batuk itu. Jadi nggak ada lambungnya mah terasa aman-aman aja. Sebagai pemilik Bisa, GERD bisa. yang Nah, sudah sebagai lama, ahli GERD nih. sebagai pemilik GERD Gerdologi, yang iya, sudah iya. lama, jadinya kadang-kadang nyantai-nyantai aja Iya, ya nggak lambungnya. berasa. Gitu tuh. Tapi udah bikin batuk. Tapi udah bikin Iritasi. batuk. Baik, lanjut. Dit, lanjut dong Dit, lanjut, Dit. Nah, Lanjut, dari Kak. Sekar ya, anakku ada alergi batuk tiap kena debu dan tiap batuk aku beri obat batuk dan seticep Cetirizin. gitu ya. Apa boleh jika kumat diberi itu? Oke. Boleh. Jadi cetirizin ini adalah salah satu antihistamin. Iya. Ya. Ini generiknya ya berarti kan ya? generiknya. Nah, jadi kalau setiap dia batuk, jadi lebih baik kita berikan antihistamin itu setiap hari dulu. Gitu. Jadi tiap hari kita lihat seminggu ini gimana gitu, ada perbaikan enggak, gitu aja. Tapi memang boleh aja Tapi kita setelah berikan. itu kalau Tapi kan butuh dikasih nggak apa-apa. Tetap harus hindari si debunya dong. Iya, berarti ibunya mesti Selama rajin dong, debunya Wi. masih ada, batuknya akan terus berlangsung. Tapi yang bisa juga dok, gini dok, ke rumah orang gitu, bukan ke rumah kita nih dok. Ya. Rumahnya Ya. sudah bersih banget, pokoknya Sekar rumahnya bersih lah ya. Kita bawa kemana atau main di mana Ya, itu gitu. dia. Jadi Sekolah begitu kali. dia keluar, Sekolah kita bisa. kasih nggak apa-apa ya dok ya, nggak Iya, nggak masalah. apa-apa. Jadi pokoknya pada dasarnya ibu-ibu nih ya, kalau punya anak masih kecil, ada batuk alerginya, ini mesti nyatetnya banyak. Kalau ke dokter anak tuh panjang gitu ya, mesti Iya. ditanyakan. Jadi pulang itu udah tahu semuanya seperti apa gitu. Tapi gini dok, misalnya contoh dia tadi alergi di sekolah. Misalnya contoh sekolahnya Bisa, kurang bisa bersih gitu. jadi. Sekolahnya pindah dong. Aduh ya, maksudnya kalau misalnya dia masih sekolah di situ, artinya setiap hari mesti minum obat dong Iya. seumur umur. Jadi ada kan anak-anak tuh di sekolah tuh yang ada karpetnya, Iya. mereka Nah, harus itu misalnya duduk contoh, gitu kan. betul. Nah, kita kasih tahu sama anaknya, sama Ih, sama jangan gurunya sama juga, anaknya dong, sama gurunya orang, maksudnya. sama si yang Gurunya? punya sekolah Iya. dong. Oh. Kalau memang nggak Maksudnya? didengerin juga, bawa vacuum Betul. cleaner kita kerjakan sendiri. Ini mama barbar kayak sebelah saya ini. Bukan barbar, Iya, iya, tapi iya. memang harus bareng-bareng kalau mau Iya, bersih-bersih betul. semua. Iya, iya. Anak saya ini modelnya yang Maksudnya, alergi iya. gitu. Jadi pertama kita beritahu dulu ke anak kita sendiri dulu, kamu itu alergi gini-gini. Jadi dia akan merubah sikap dia juga. Dia mungkin belum mau tahu duduk di karpet kan, mungkin bisa Dia pakai duduk di kayak ubin, gak mau kursi. karena saya alergi, kata ibu saya nggak boleh di karpet. Di ubin boleh kayaknya juga. dimasuk angin. Dingin-dingin. Tapi aku mau nanya juga tentang tadi obat yang buat ngurangin histamin ini lah. Iya, antihistamin. Ada nggak dok yang alaminya? Misalnya Makanan, tadi makanan, minuman, mungkin gitu, buah-buahan, atau mungkin tadi misalnya rempah-rempahan maybe. Ada nggak dok? Wah, kayaknya kok belum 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 ada. belum pernah baca tuh di jurnal. Ada nggak dok? Belum ada. Enggak. Mengganti cetirizin ini yang alami belum ada berarti. Belum. Jadi ada. intinya gini, kalau misalkan sih kalau bisa gitu ya, hindari aja yang pencetus. Iya. Kalau yang melegakan, nggak ngilangin dok, cuma melegakan. Jeruk nipis pakai kecap. Nah, itu dok Contohnya? gimana? Jeruk Pakai Itu sate. nipis. legend Jeruk loh dok, legend Iya, itu loh dok. jeruk nipisnya itu bikin GERD-nya malah Kalau Iya. GERD. Kalau GERD, kalau bukan GERD dok. Ngaruh nggak? mungkin melegakan ini ya apa Sementara namanya ya. Sementara doang. lendirnya hilang. Cuma ya itu jeruk nipisnya kalau terlalu asam malah menyebabkan iritasi pada Kecapnya dok, lambung. kecapnya. Kecapnya tergantung kecap apa mereknya. Saya mau Ada nyebut tapi bukan kecap sponsor. mana sih? Jadi maksudnya nggak ngaruh sebenarnya. Kecap tuh kan kedelai dan gula. Iya, nggak ada Nah kalau ngaruhnya. dia alergi Gulanya kedelai juga, malah Lebih parah memicu. jadinya. Malah nambah masalah ya. Jadi kita nggak ada nih dok yang alami-alami yang meredakan nih, nggak usah ngobatin dok, meredakan. nggak ada, Kalau dok. Minum air batuknya putih bukan hangat dari aja makanan ya. ya, batuknya misalnya hawa dingin, mungkin minum makanan-makanan yang hangat, mungkin malah Jahe dong kalau ya gitu. jahe. Oh, bisa dong berarti. Tapi dia nggak GERD. Tapi nggak GERD, Kalau ya. dia nggak GERD ya nggak bisa Iya. juga. Iya, iya. Jadi gimana sih dok, nggak ada ada Iya. pilihan lain, ya udah Air dipegang putih aja deh. hangat kali ya yang paling baik air ya. putih hangat. Oke, oke. Oke, ya kita udah Bener nih, disuruh nggak satu kesimpulan. lagi ya. Udah suruh Nggak satu kesimpulan lagi. katanya. Jadi pemirsa bicara mengenai yang namanya batuk alergi itu, Iya. penyebabnya banyak. Tapi mulai sekarang gini, kalau Anda batuk lebih daripada 1 bulan, udah mesti kepikiran dong gitu ya dokter Mita ya. Iya. Yuk jalan-jalan Ada yuk ke dokter. alergi nih. Iya. Alergi nih kayaknya. Betul. Nah kalau memang udah hafal tadi yang diomongin semua, mulai bersih-bersih deh rumah semua dibersihin Vakum. gitu. Kalau ternyata masih batuk juga,
ya datanglah ke dokter biar dapat obat gitu ya. Iya, jadi kalau tetangga lagi bangun rumah banyak debu, kita pindah Rumah ya. Iya, Satu iya. lagi kemudian makanan itu juga banyak sekali tadi yang iya. udang-udangan, yang kacang-kacangan. Ternyata banyak nih termasuk juga tadi tepung terigu yang namanya gluten. Satu lagi ya, ibu-ibu di rumah yang anaknya demen makan es jangan dilarang ya. Kecuali kalau Jadi emang gini, pemirsa ada biar masalah. tahu ya, biar tahu. Jadi kalau dokter Dika itu ya agak dendam. Dulu tuh masih kecil tiap batu dikit gak boleh gitu. Ternyata nggak ada urusannya Enggak, sama makanya es, sekarang anak saya boleh-boleh beliin aja. es. Silakan, asalkan mesti jaga kondisi badan. Oke, gitu ya. kalau gitu. Yang ini nih, tukang Ini es suka bukan? makan suka makan es juga kayaknya nih. Pantun ya dok, buat oleh-oleh. Nah, dokter Lucy biasanya nungguin nih pantun. Iya. Yang dipakai di Iya, Instagram cakep. terus. Iya, iya. Nah, Ke pasar minggu beli jamu. cakep. Pulangnya lewat Semanggi. Rajin jaga kebersihan sekitarmu Biar? untuk hindari alergi batuk. Untuk hindari batuk karena alergi. Karena itu dia. Tapi nggak apa-apa. Hindari batuk karena alergi. Oke, Iya. lanjut lagi, Bang Bruno. Pergi ke warkop di gang sebelah. Oke. Perginya sama Mbak Seli. Oh, Selika. Debu dan cuaca bukan suatu masalah. Tapi? Karena batuk alergi tidak sekeras seperti batuk kali. Iya, batu ginjal Batu sekalian ya. kali, Baik, Terima Dok, kasih terima kasih banyak. banyak dokter Lucy, dokter Mita. Kapan-kapan tandemin lagi ya, lucu ya. Iya, seru ya. Terima kasih juga untuk pemirsa semua yang telah menyaksikan Halo Dokter ya. Jangan lupa saksikan terus Halo Dokter dari hari Senin sampai hari Jumat jam 9.30 sampai selesai hanya di TVRI. Sampai ketinggalan, langsung aja lihat di YouTube-nya TVRI Nasional ya. Tetap di Halo Dokter karena sehat itu Asik. Dadah.